Ciao popolo di YouTube! Con un affascinante trekking acquatico vi porteremo alla scoperta di un bellissimo tratto del fiume Flumendosa, nell'agro di Gadoni, da Norcui ad Arredelus. Andiamo! Eccolo zio Norcui! Lasciati trasportare! Trasportare! Siamo quasi arrivati. Ah.